Мускавра ҫак кунсенче ҫӗршыври вӑрманҫӑсен наци форумӗ иртнӗ. Унта ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнипе пӗрлех чи пултаруллисене чысланӑ. Пирӗн республикӑри Владислав Васильев уйрӑммӑн илсен чи лайӑх вӑрман инспекторӗ сумлӑ ята тивӗҫнӗ. Тӑрӑшуллӑ лесничипе Леонид Петров корреспондент паллаштарать. Опытный вӑрман хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем ирех Ильинка участокӗнчи лесничествӑра пуҫтарӑнчӗҫ. Ытти чухне планеркӑсене тӗп конторта Шупашкарта ирттернӗ пулсан, ку хутӗнче вӑл Владислав Васильева шанса панӑ лаптӑкра пулчӗ. Ахальтен мар. Ҫак кунсенче вӑл ҫӗршыври чи лайӑх вӑрман инспекторӗ ята тивӗҫнӗ. Вӑрмана юратма ӑна аслашшӗпе асламӑшӗ вӗрентнӗ. Ача чухне вӑл ҫывӑх ҫыннисемпе пӗрре мар кӑмпа, ҫырла, мӑйӑр пуҫтарма кайнӑ. Аслашшӗ лесничий пулӑшаканӗнче тӑрӑшнӑ. Сакӑр класс вӗренсе пӗтерсен Владислав Васильев та вӑрманҫӑна вӗренме ҫул тытнӑ. Ҫав туртӑмпа вара е вӗренме кайса 1984 ҫулта Сӗнтӗрвӑрри вӑрман техникумне 3 ҫул ҫурӑ вӗреннӗ хыҫҫӑн 88 ҫулта вӑрман техникумне вӗренсе пӗтерсе. Пӗтернӗ хыҫҫӑн направленипе кайса Озерки Ҫармӑҫ, Ҫармӑҫ республики вӑл. Унта Руткинский лесокомбинат. Унта ӗҫлерӗм эп. 1997 ҫулта Владислав Васильев Мари вӑрман хуҫалӑх университетӗнчен инженера вӗренсе тухать. 19 ҫул тӗрлӗ участокра тата должноҫре вӑй хурать. Икӗ ҫул каялла вара ӑна вӑрман инспекторӗ пулма шаннӑ. Ӗҫӗ лӑпкӑ мар. Ҫут ҫанталӑка сӑтӑр тӑвас текенсем час-час тӗл пулаҫҫӗ. Вӑрмана кӗрсе ыйтмасӑр кӗрсе кайса незаконная рубка тепӗр-ха. Ҫанашкал ытларах тӗл пулаҫҫӗ незаконная рубкӑсем. Вӑрман касакансем. Вӑрман касакансем. Документсӑр кӗрсе кайса алра договор купли-продажи ҫавнашкал документсем кирлӗ. Или договор аренды кирлӗ. Унашкал документсӑр кӗрсе кайса нарушать тӑвакансем нумай. Вӑрмана ӑпӑр-тапӑр килсе тӑкнӑ тӗслӗхсем те пулкалаҫҫӗ. Инспектор вара пӗччен 10 000 ытла гектар лаптӑка асӑрхаса тӑрать. Паллах, кашни йывӑҫ патӗнче хурал тӑратаймастӑн. Ҫавӑнпа халӑхра ӑнлантару ӗҫне ирттерме тивет. Кӑҫал автомашина уйӑрни ӗҫе самай ҫӑмӑллатнӑ. Хӑйӗн ҫитӗнӗвӗнче Владислав Васильев мӗнпур вӑрманҫӑн тивӗҫ пур тесе калать. Вӑл хӑйне питӗ тирпейлӗ тытать ӗҫре те, ун яланах тирпейсем. Хӑйне мӗнле шанса панӑ задачӑсене вӑхӑтра туса пама тӑрӑшать. Яланах пултаруллӑ вӑл. Ӗнтӗ пирӗн ытларах ӗҫсем ӗнтӗ вӑрмана сыхласа хӑварас енӗпе тӑрӑшатпӑр. Хӑруш пушарсем сиксе тухассан вӑрман хуҫалӑхӗнче вӗсенчен сыхлатпӑр. Палӑртмалла, пӗтӗмӗшле Чӑваш Ен те вӑрмана сыхлассипе чи лайӑх пилӗк регион йышне кӗнӗ. Кун пирки Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев ирттернӗ канашлура пӗлтернӗ. 2024 ҫулччен вӑрман хуҫалӑхӗсен пӗлтерӗшне ӳстерме тӗллев лартнӑ. Ҫавна май 21 миллиард тенкӗ тӑккалӗҫ. Чӑваш Енри вӑрман хуҫалӑхӗсем юлашки вӑхӑтра автоцистернӑсемпе, тракторсемпе, патрульте ҫӳремелли комплекссемпе, машинсемпе пуянланнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Никита Углев.